Seyazi bazange umthande umama. Wasetlisha kumama kuba ungazange umfumane lo mfazi omthandayo. Kamva pheza ngo. Chief. Libala indawo yakho makulendle. Yonke into nayo wena. Nobomo bakho uvela apha kum. Sithathe ke, sithathe. Didiniwe nami ukuphila kulomzi lona, umzi okhiwe ngobuqoki. Yawuthi fuck off kapha endlini. Kale nkathi uthi awukwazi ukwamukela lento enziwe ulwandle. Awunikezanga impendulo yokuthi lokho kusho ukuthini phakathi kwakho naye njengobaba nendodana. Bengiqonda ukusho. Mashane. Ukuthi angazi ukuthi ngizobuyisana kanjani nomfana engimkhulisile. Nendoda ebulele omunye umuntu. Sawuqonda ukuthini? Qonda ukuthi kuphelele phakathi kwenu. For good. Engikushoyo nje. Ukuthi angakafinyeleli lapho. Hayi kwamanje. Hayi namhlanje. Hayi kusasa. Kona kuzokwenzeka. Izondotheka. Siyanyakaza manje. Abantu bayalalela. Ngidinga wena ukuthi ube seceleni kwami. Hayi ngokuthi ungeseke nje kuphela. Kodwa ucathuze nami. Ngaphandle kolwandle. Lana ngakha ikusasa Mashane. Angapheli nje ukuthi sisurvive. Kodwa ngakhi legacy. Yo. Hayi mntakwethu. Hey. Utsho lo mazwi kuye mfana njalo nje? Hey, mntakwethu. Hayi no, kuye warhaba kakhulu kuye Jambasa. Ayiqonda loo nto leyo mntakwethu mani. Babe nikwazi uwajika amazwi ndiwabuyise ngendiwabuyisa ngoku. Kanti nikwazi uzibamba ngalamzuzu mani. Gawutsho ke mntakwethu. Hey. Uthumeka uyawuyeka nini bayingcolerha? Uyawuyibona nini into yokuba ngaba yonke le ngxuba kaxaka le nale family yenziwe ngabantu ababini? Udene wena? Yasindwa ngoku. Yena ndinisindayo mntakwethu. Into yoba mna soloko nje into yotyholwa yonke le minyaka qho xa sixabana. Yeah. Yabona phezolo ndingafikelwa yinto. Yabona uhlobo ephethe ngalo zethu. Ibingeyokukhusela likamva. Ibikokungcola qha. Ulikamva bengaleqani emva kozethu ngenxa yothando qha. Bekukuphela kwendawo apha beziva safe khona man. Yabo imistake kaThumeka. Uye wazicomparisa nozethu yena. Wakhethwa kuzethu ngulikamva. Abe yena angazange waziva ukhe wakhethwa ngaphambili. Endaweni yena ke ngoba ngaba athini apholisela Nxeba eliya. Ayikhuphela yonke loo nto leyo bhakla mntana. Yema mntakwethu. Uzama ukuthi uThumeka umbone ngathi yena. Amen. Lendithethayo inoba ngaba. Ubona ngohlobo bengingumuthekisa ngayo uzethu. Imenze yamnika ipower yonke loo nto leyo ke ngoku. Waziva yena engathi ukhethiwe ngoku. Bawa indimamele. Ngomamkela la mntana lowana. Nje kanye nje. Mhlawumbi ulikamva bengasozahambe ngoba busuku obya. Mhlawumbi unyana wethu ngesaphila ngoku.